Tegemist on siis Edela-Eesti anarhismi eripärade näitusega. Selle materjal ma olen teil pikalt kogunud nende kunstnike käest. Seni on seda näidatud tegelikult ainult välismaal, et Eestis on näidatakse esimest korda sellises koosluses. Ja näitus võtab siis vaatluse alla siukses Pärnu kunsti fenomeni, teeb mingi valik sellest loomulikult, et mis keskendub põhiliselt performance kunstile ja installatsioonile. Ja siin Tartu näitusel on toodud siis siukest objektset kunsti ka juurde, nii maaligraafikat kui objekte. Ja ta vaatleb seda ajalõiku sealt 90. lõpust kuni siis tänapäevani, just läbi nende kunstnike loomingu. Kuna ma olen nende loomingu kursis ja olen ise üks nendest, et siis see valik on tegelikult olnud subjektiivne. Ja valiku printsiiviks võibolla ongi olnud see, et nendel kunstnikel on olnud mingi järjepidevus. Et võibolla mitte kõigil enam tänaseks päevaks, aga vähemalt tollel hetkel, kui ma neid otsused olen teinud, mul on tundunud, et siin on midagi siukest järjepidevat, mida näidata. Et see ei ole mitte üks õnnestunud töö või paartükki, vaid et on juba siuke mahukam tööhulk, mida võib eksponeerida. See pealkirja tulebki sellest, et mingis suvalises hetkel Ehakomissaarova nimetas seda nii-öelda Pärnu koolkonda Edela-Eesti anarhistideks. Ja see tundus siuke intrigeeriv nimi olevat. Ja ta mingis mõttes kirjeldab nagu väga, väga hästi nagu nende inimeste meelelaadi. Ja sealt on ta siis kandunud nüüd üle nagu siia näitusele. Tänapäeval nagu ei saa öelda, et teda väga palju oleks Pärnus säilinud. Et paljud need kunstnikud või enamus neist kunstnike, nad ei ela enam Pärnus. Et nad on ikkagi olnud mingil elutapil seal õpingute jooksul ja hiljem võib-olla ka elanud, aga nendest kunstnikest, kes siin tänasel päeval näitsu on, ei ole Pärnus, ei ela enam mitte ühtegi. Andrus Joonas elas, aga tema on lahkunud. Et selles mõttes on see tinglik küll, aga siiski see Pärnu on see koht, kus nad on nagu kunstnikena nagu nii-öelda hoos saanud ja välja kasvanud ja oma loomingut teed alustanud suuresti. Pärnu kunst ma ei oskagi täpselt tööda, mille pärast ta erineb. Kindlasti meil ei ole nagu sellist maaliate koolkonda nagu Pärnus ja võib-olla tänasel päeval tegeletakse palju fotograafiaga ja suuste meediumitega. Aga ka see kunstnike seltskond loomulikult on jäänud väiksemaks, kuna enam ei ole nii-öelda kunstikooli Pärnus. Siis see tähendab seda, et ega väga kuskilt uusi kunstnike juurde ei tule. Et pigem neid jääb vähemaks. Võib-olla see on kõige suurem Pärnu-Tartu vahe siis.